Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы рӕтӕнвӕндаджы райхӕлд электроцинкы хауӕццӕгтыл бакуыст ӕмӕ трамвайты депойы фидӕныл ныхас кодтой хицауады ӕмбырды. Цӕуыл ма дзырдтой бӕрнон кусджытӕ, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Пенсион фонды цӕгатирыстойнаг хайады райдыдта курдиӕттӕ исыны рӕстӕг. 10 000 сомы фиддон райсӕн ис 6 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты бинонтӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ рабӕрӕг кодта Бехъаны цады закъонхӕлдтытӕ уавӕр басгӕрстой доны ӕмвӕзад кӕй фӕфылдӕр, уый фӕдыл. Цавӕр аххосӕгты тыххӕй, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты комплексон программӕйыл бацархайын ацы фарстайыл республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло кусӕг фембӕлды рӕстӕг ныхас кодта Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Максим Орешкинимӕ. Программӕйы фӕлгӕты ххӕстгонд цӕудзысты национ проекттӕ, туризмы къабазы, промышленности, хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ спорты райрӕзты фарстатӕ. Программӕ цӕттӕ уыдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕ сног кӕнынӕн баххуыс кӕндзӕн паддзахадон корпораци. Уый тыххӕй кусӕг фембӕлды рӕстӕг баныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕмӕ агентады сӕрдары хӕдивӕг Олег Говорун. Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ фӕхъӕздыгдӕр уыдзысты ноджы иу объектӕй. Сӕрмагондӕй сыгъдӕггонд ӕрцӕудзысты цадтӕ ӕмӕ сӕ алфамбылай. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы специалисттӕ цӕттӕ кӕнынц объекты гӕххӕттытӕ. Уый фӕстӕ республикӕмӕ ссӕудзысты специалисттӕ, бацӕттӕ кӕндзысты проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ, бакусдзысты проектыл. Горӕты администрацийы программӕйы райрӕзтыл архайын фӕнд кӕны 2000 дыккӕгӕм азы райдиан. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой агентадмӕ республикӕйӕн цы хуызы баххуыс кӕндзӕн, ууыл. Сергей Меняйло паддзахадон корпорацийы разамындӕн загъта бузныг, республикӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууынмӕ цӕттӕ кӕй у, уый тыххӕй. Раздӕры заводы электроцинкы рекультивацийыл дзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ Уралы хӕххон металлургон компанийы президент Искандер Махмудов. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2008 азы зынгсирвӕзты фӕстӕ заводы цехтӕ ӕхгӕд кӕй ӕрцыдысты, уый. Искандер Махмудов дыууӕ мӕйы фӕстӕ рахаста куыстуаты консервацийы тыххӕй уынаффӕ. Ныртӕккӕ электроцинк у ӕхгӕд. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ инвестортӕ равдыстой клинкерыл бакусыны алыхуызон мадзӕлтты тыххӕй. Ӕрмӕст хъӕуы равзарын. Хицауад ӕркӕсдзӕн хауӕццӕгтӕ аиуварс кӕныны ӕппӕт фадӕттӕм дӕр. Цӕгат Ирыстоны специалисттӕ ӕрынцайдзысты экологон ӕдасдзинады домӕнтӕн ӕххӕстӕй дзуапп цы компани методикӕ дӕтта, ууыл. Сергей Меняйло ӕмӕ Уралы хӕххон металлургон компанийы президент Искандер Махмудов ма кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы тыххӕй. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та гидротехникон арӕзтӕдтӕ ӕмӕ цадты сног кӕныны программӕйыл. Паркы ивддзинӕдтӕм тынгдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цӕрджытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног улӕфӕн фӕзтӕ, тротуартӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Хӕрзӕрӕджы Хетӕгкаты Къостайы номыл сӕйраг парчы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Горӕты цӕрджытӕ сты разы, фӕлӕ цады алфамбылай быруйӕ ӕхгӕд не рцыдис. Аразгӕ цад у арф ӕмӕ тӕссаг у, исчи дзы куы ныххауа. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъӕуы истӕмӕй сӕхгӕнын, зӕронд бырутӕ сахорын, кӕннод сӕ ӕндӕр хуызӕн бафидар кӕнын. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ парк саив ис, рӕстӕг ӕрвитын дзы у удӕнцой, фӕлӕ мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттимӕ тӕрсынц аразгӕ цады алыварс тезгъо кӕнын. Ӕмӕ куыд нӕ? Цады хгӕд у дыууын азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм къӕдз-кау ӕмӕ хъӕдын хъайвантӕй. Хӕстӕг цӕрӕн паркмӕ арӕх ам нӕ уӕгъд рӕстӕг фервитӕн сывӕллӕттимӕ. Сабитӕ ӕдзух цадӕн йӕ былгӕрӕттӕм хӕстӕг фӕцӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хъӕуы ӕнӕмӕнг кауӕй сыхгӕнын. Цалцӕггӕнӕн куыстыты размӕ архитектортӕ ӕмӕ аразджытӕ фыццаджыдӕр сӕ разы сӕвӕрдтой историон хуыз бахъахъхъӕнын. Бынӕттон администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй парчы цадты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнын нырма сӕ бон нӕу. Уымӕн ӕмӕ сты Уралы хӕххон-металлургон компанийы къухы. Фӕлӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд компанийы президент Искандер Махмудовимӕ. Баныхас кодтой гидротехникон арӕзтадты программӕйыл бакусын. Калоты Дзерассӕ, Виктория Крылова, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты. Завод Электроцинк-ы клинкерыл куыд бакусӕн ис, гӕмӕх хохыл рӕтӕнвӕндаг айсын, Дзӕуджыхъӕуы трамвайон депо та республикӕйы бӕрны бакӕнын. Ахӕмтӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстатӕ. Уыимӕ ма хицауады уӕнгтӕ ӕрныхас кодтой регионы социалон ӕмӕ экономикон къабазы риссагдӕр фарстатыл. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Уралы хӕххон-металлургон компани «Электроцинк»-ы хицауадимӕ ӕрныхас кӕнын ӕмӕ клинкерыл бакусыны технологи равзарын. Ахӕм хӕс экологи ӕмӕ промышленносты министрадты раз сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, цӕмӕй фарста куыд иуварсгонд цӕуы, уымӕ йӕ цӕст дара Тускъаты Таймураз. Вывоз клинкера с нашей территории, то есть тот, который находится за территорией Электроцинка. Вот мы договорились с УГМК, что вот эти все действия, да, превратим в соответствующую программу, где будут расписаны или должны быть расписаны обязанности и ответственность соответствующих сторон. Поэтому этот вопрос тоже, Таймураз Русланович, на контроль, прибытие, встреча и уже конкретные вещи, конкретная разработка программы. Ныхас ма цыд доны станцӕйыл дӕр. Ацы азы кӕронмӕ хъуамӕ цӕттӕ уой проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ. Ссыгъдӕг кӕндзысты цад ӕмӕ йӕ алфамблай фӕз. Чтобы люди могли в начале следующего сезона уже отдыхать. А дальнейшую территорию – это уже инвестиционная составляющая, по которой тоже будем двигаться. Там и ВЭБ готов принять участие. Гӕмӕх хохы рӕтӕм фӕндаг райхалдзысты. Проектон гӕххӕттытӕ ӕмӕ фӕндагимӕ баст куыстытӕ компани бакӕндзӕн лӕвар. Парчы цады бынаты цы бирӕуӕладзыгон бӕстыхай ис, уый дӕр райхалдзысты лӕвар. Кӕд ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ куыстытӕн бахъуыдаид 5 милуан сомы бӕрц. Цы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ райхалдзысты, уыдон компани райсдзӕн йӕхицӕн. Я так понимаю, собственность, собственников там нет или не будет уже. Вот, и все, что подлежит сносу, это строительный мусор, который мы можем им отдать в счет оплаты выполненных работ. Хорошо, еще раз, и с точки зрения юридической, все эти вопросы посмотрите. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрныхас кодтой трамвайы депойыл. Хъуамӕ объект бацӕуа республикӕйы бӕрны. Ныртӕккӕ депо цы уавӕры ис, уый хӕстӕгдӕр рӕстӕг Сергей Меняйло йӕхӕдӕг фендзӕн. Документы собирайте сессию по требованию по конкретному вопросу передачи в собственность муниципального образования этого имущества. Этого имущества. Сбербанкимӕ ӕмгуыстад цӕуы цалдӕр къабазмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, республикӕйы скъолаты бындурыл бакусдзысты проект «Прошкола»-йыл. Йӕ фӕлгӕты сараздзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг скъола. Проектыл бакусдзысты канд Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон уагдӕтты нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазыл дзургӕйӕ профилон министр Тебиаты Сослан фехъусын кодта, Фыййагдоны пульмонологон центрӕн цы кусӕнгӕрзтӕ балхӕндзысты, уыдоны хыгъд ныртӕккӕ цӕуы экспертизӕ. Ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ ныридӕгӕн радих кодтой. Фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ ковидӕй чи сдзӕбӕх, уыдонӕн фадат ис диспансеризаци бӕстонӕй ацӕуын. Дополнено 11 новых видов исследований. Это и компьютерная томография, и рентгенография органов грудной клетки, общий анализ крови и прочие анализы. Цӕгат Ирыстоны хицауад рахай кодта бюджетӕй фӕрӕзтӕ республикон тӕрхондоны медицинон экспертизӕйы бюройы кусджытӕн мызды хӕстӕ бафидынӕн. Ӕдӕппӕтӕй сӕ бӕрц сси 700 000 сомы. В рамках поручений, данных Сергея Ивановича Меняйло, судебно-медицинская экспертиза заключила договор с медицинской академией, и кафедра в ближайшее время вернется на свое место. Кроме того, подготовлен перечень оборудования, который в ближайшее время будет закуплен для данного учреждения. Также изысканы средства на погашение задолженности по заработной плате медицинским работникам данного учреждения. Кроме того, в части совершенствования пульмонологической помощи населению подготовлено медико-техническое заключение и направлено в проектную организацию для разработки проекта по строительству нового пульмонологического центра. Хуасдзауты Алина, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Пенсион фонды регионалон хайады исын райдыдтой курдиӕттӕ ног ахуыры азмӕ фиддонтӕ райсыны фӕдыл. Президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ фиддонты нымӕц у 10 000 сомы. Райсӕнӕй уыдзӕн ӕрмӕст иу хатт, скъоладзаутӕ цы бинонты ис, уыдонӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсынӕн курдиат ныууадзӕн ис ӕхсӕзаздзыдӕй йӕ сывӕллоны скъоламӕ ацы аз кӕмӕн бацӕудзӕн, уыдонӕн. Ныхас цӕуы ӕхсӕз азы фыццӕгӕм сентябры размӕ кӕуыл сӕххӕст ӕмӕ 18 азы ӕртыккӕгӕм июлӕй раздӕр кӕуыл нӕ сӕххӕст, уыцы сывӕллӕттыл. 18 азӕй дун ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы ӕмӕ йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр райсӕн уыдзӕн фиддон. Наши граждане, значит, сами не должны подтверждать свое обучение в соответствующих образовательных учреждениях, ну, проще говоря, в школе, в интернате. А эти данные мы будем получать от Министерства просвещения. Важно, что они должны быть, естественно, гражданами Российской Федерации и проживать на территории Российской Федерации на момент подачи заявления. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Бинонты ӕфтиӕгтӕй аразгӕ не сты, уыимӕ социалон ӕххуыс, пенси ӕмӕ ӕндӕр фиддонтӕй дӕр. Акцийы сӕйраг хӕс сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Курдиат бадӕттӕн ис 15 июлӕй фыццӕгӕм ноябры онг. Ныууадзӕн ӕй ис паддзахадон лӕггӕдты порталы ӕмӕ пенсион фонды клиентон службӕйы. Уже поступило много заявлений, уже несколько тысяч поступило у нас заявлений к нам, они находятся в обработке. Очень важно отметить, что эти заявления граждане могут подавать до 1 ноября. Нужно, так сказать, обратить внимание наших жителей, что нет сейчас никакой необходимости куда-то торопиться, бежать, переживать, что они что-то не успеют подать, что-то не получат. И я думаю, что вот это важно отметить, и чтобы каждый, значит, из наших потенциальных получателей это услышал. Фиддонтӕй фӕиппӕрд уыдзысты мӕнг бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ аразын чи сфӕнд кӕна, уыдон. Паддзахадон ӕххуыс дӕттын райдайдзысты 16 августӕй фӕстӕмӕ, цӕмӕй ма сывӕллоны скъоламӕ сӕмбырд кӕнынӕн рӕстӕг уа. Уый тыххӕй Владимир Путин фӕнысан кодта йӕ ныстуаны федералон ӕмбырдмӕ. Курдиаты тыххӕй уынаффӕ рахӕссынц фондз боны ӕмгъуыдмӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой ӕртӕ бонмӕ. Доны ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕйы фарстатӕ, фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ ӕндӕр коммуналон аиппытӕ. Алагиры районы цӕрджытӕ сӕ лыггӕнинаг фарстаты тыххӕй радзырдтой хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Ӕгъуызарты Муратӕн. Алагиры йын уыд цӕрджытимӕ фембӕлд, бӕлвырддӕр Гугкаты Иринӕмӕ. Хӕдзары сӕртӕ дзы хъармгӕнӕн системӕ нӕ кусы, ахӕмтӕ сты Алагиры бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджыты фарстатӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Ӕгъуызарты Муратӕн хъуыддаджы тыххӕй радзырдта Коциты Руслан. Хӕдзӕрттӕн разамынддӕттӕг компанийы минӕвар куыд загъта, афтӕмӕй уавӕр тынг зын у ӕмӕ йӕ зымӕгмӕ хорзырдӕм аивын хъӕуы. Ӕгъуызарты Мурат сын зӕрдӕ бавӕрдта, фыццаджыдӕр бацархайдзысты, аргъӕвӕн цы фарстатӕн нал ис, уыдоныл. Она подает 49, 233, которые этой зимой не перезимуют ни в каком разе. Надо менять крышу. Поставили новые лифты, даже на них уже начал течь. Алагиры районы 61 бирӕфатерон хӕдзарӕй 11 хъӕуы бындуронӕй цалцӕг кӕнын. Ацы фарстатӕм хицауады ргом раздахыны курдиатимӕ фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты Цомайты Ольгайы номыл уынджы цӕрджытӕ. Сӕ хӕдзар ныр цалдӕр азы нымад у кӕлӕддзагыл, фӕлӕ сӕ ныр дӕр ног фатертӕм нӕма раивтой. Ӕгъуызарты Мурат адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдта профилон министрады разамонӕг Таматы Майранимӕ фембӕлд саразыныл кӕй бацархайдзӕн ӕмӕ уым лӕмбынӕгӕй фарстайыл кӕй ӕрныхас кӕндзысты. Мы даже сделаем таким образом. Вы вот это все обобщите, и потом мы позовем, позовем, позовем этого Томаева и подъедете, и фонд вот этот капстроительства, и вместе там сядем. Ну, давай где-то через неделю спланируем вот такое, да? И там сядем и поговорим. Цӕрджытӕ ма дзырдтой, районы хъӕуты кӕй нӕ фаг кӕны фосӕн хизӕн фӕзтӕ, стӕй хуымгӕнӕн зӕххытӕ. Майрӕмададжы цӕрӕг Базраты Батрадз куыд загъта, афтӕмӕй сын цы хизӕн фӕзты 59 гектары радтой, уыдонӕй 11 рахай кодтой быдырон куыстытӕн. Ацы фарста тыхсын кӕны Рамоновой поселочы цӕрджыты дӕр. Цалдӕр лыггӕнинаг фарстайы ис Цъӕйы цӕрджытӕм дӕр. Хъӕуы дзы рацаразын фӕндаг ӕмӕ хид. Уӕдӕ уынгты нӕй рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Хъӕуы саразын донсыгъдӕггӕнӕнтӕ дӕр. Цъӕйы нӕй газ, рацаразын сын хъӕуы сӕ донуадзӕн хӕтӕлтӕ. Ацы фарстатӕ Ӕгъуызарты Мурат се ппӕт дӕр фӕнысан кӕндзӕн хицауады ӕмбырды. Десятками лет существующие проблемы, то, что я вот говорил, и водоотведение, и водоснабжение. Поэтому давайте тогда Будем идти таким образом. То есть первое – это определение статуса правового, а дальше уже то, что касается необходимых ставить вопросы о необходимых вливаниях. И я так полагаю, что здесь можно было бы, скажем так, использовать частно-государственное партнерство, потому что все, кто там находится, все частники, там по большому счету сегодня все частники. Я думаю, что они тоже не откажутся поучаствовать в этой программе. Ахуырады фарстатыл дӕр цыд ныхас. Рауагъдонты ныййарджыты тыхсын кӕны сӕ сывӕллӕтты ахуыры фарста. Хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бӕрзонд баллтӕ чи райста, уыцы фӕсивӕдӕн республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты бюджетон бынӕттӕ ссарыны кӕй бацархайдзӕн, уымӕй. Алагиры районы цементон заводы районы чи цӕры, уыцы адӕмы та тыхсын кӕны сӕ фӕндӕгты уавӕр. Сӕ хӕдзӕртты нӕй газ дӕр, уӕвгӕ дзы ис 45 хӕдзары, афтӕмӕй та поселочы нӕй дукани, ӕмӕ сӕ дзул балхӕнынмӕ дӕр цӕуын бахъӕуы Алагирмӕ. Ацы фарстатыл дӕр бакусдзысты, загъта Ӕгъуызарты Мурат. Бирӕ фарстатӕ уыдис зӕххы фарстатӕ, хӕдзӕртты ремонты фарстатӕ. Абон нӕ бон уыцы фарстатӕн дзуапп раттын нӕу, фӕлӕ нӕ бон цы уа ӕмӕ куыд уа, уымӕ гӕсгӕ архайдзыстӕм, фарста дӕр нӕ ныууадздзыстӕм ӕнӕдзуаппӕй. Ӕппӕт ацы фарстатӕ аиуварс кӕныныл куыд архайдзысты, уымӕ йӕ цӕст дардзӕн хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Ӕгъуызарты Мурат йӕхӕдӕг. Бацархайдзысты сыл рӕхсджы. Гугкаты Иринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ рабӕрӕг кодта Бехъаны цады закъонхӕлдтытӕ. Уавӕр басгӕрстой доны ӕмвӕзад хӕрдмӕ кӕй схызт, уый фӕдыл. Уый аххосӕй кӕрдзын Алагир дӕллаг зӕрӕмӕг фӕндаджы кӕцыдӕр хай доны бын фӕци. Цады цы гидротехникон кусӕнгарз ис, уымӕ иу кӕсӕг нӕй. Ӕрыдоны районы бынӕттон администраци экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад сӕхӕдӕг уавӕр рагагъоммӕ нӕ раиртӕстой. Шлюзтӕ кӕй хонынц, уыдон дзуапдӕттӕг кусджытӕ хъуамӕ банымадтаиккой нӕ хицау исбоныл. Ныр аиппытӕ аиварс кӕнынӕн прокуратурӕ сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ радта ӕппӕт бӕрнон кусджытӕн дӕр. Кроме того, установлено, что на водоеме располагается Беканская гидроэлектростанция, которая в связи с неудовлетворительным состоянием турбин не используется для выработки электрической энергии. Однако в силу требований Водного кодекса Российской Федерации озеро Бекан представляет собой водохранилище для указанной гидроэлектростанции. И, соответственно, уровень воды в озере должен быть искусственно зарегулированным и поддерживаться, в том числе в целях недопущения затопления иных территорий, а также разрушения самих гидротехнических сооружений. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзхъӕд продукттӕ уадзын, фермерон хӕдзарадтӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады фӕрцы ӕххӕстгонд цӕуы программӕ «Семейная ферма», зӕгъгӕ. Йӕ фӕрцы райсӕн ис грант ӕмӕ банывыл кӕнын фермерон хӕдзарадтӕ. Уыцы грантӕй хайджын фӕцис фермерон хӕдзарад Авлохов дӕр. Куыд дзы спайда кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад программӕ «Семейная ферма»-йы фӕлгӕты стыр ӕххуыс кӕны амалхъом адӕмӕн. Комсомольскӕйы хъӕуы фермерон хӕдзарад Авлоховы минӕвӕрттӕ дыууӕ азы размӕ ацы программӕйы фӕрцы райстой грант. 14 милуан сомы грантӕй балхӕдтой 118 дыгӕрдыджы ӕмӕ базылдысты сӕ хӕдзарадмӕ. Ӕстдӕсӕм азы рамбылдта грант 14 милуан сомы ӕдыппӕтӕй йӕхи ӕхцатимӕ иумӕ. Мӕ райста балхӕдта стур фос 108 сӕры. Мӕ ходӕй абоны онг гыццылгай-гыццылгай йӕ хабӕрттӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ цӕуынц. Хӕдзарад Авлохов йе вӕрӕн хъӕууон хӕдзарады рӕзтмӕ фыццаг аз нӕ хӕссы. Фосдарӕны куыстӕй уӕлдай ма дарынц кӕсӕгтӕ дӕр. Сӕ фермӕмӕ хӕстӕг ис, йӕ фӕзуат 36 гектары кӕмӕн у, ахӕм цад. Ныридӕгӕн уал уыцы цады бауагътой карп кӕсаджы лӕппынты. Хӕдзарады разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон фӕззӕгмӕ фестырдӕр уыдзысты. Уыцы карп уыдзӕн иууылдӕр мӕнӕ адӕмы стъӕлттыл кӕй куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй ахсдзыстӕм ӕй, куы сцӕттӕ уӕдмӕ адӕмӕн сыгъдӕг продукт хӕрын кӕндзыстӕм ӕнӕ ницы добавкӕтӕй. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад ацы программӕ ӕххӕст кӕны ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ: фӕнды сӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзхъӕд продукттӕ уадзыны хъуыддагыл хорзырдӕм сахадын. Уымӕ гӕсгӕ дзы бацархайын йӕ бон у куыд фӕлтӕрджын фермертӕн, афтӕ, ацы къабазы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн дӕр. Уымӕн ӕрмӕстдӕр хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ министрадмӕ бадӕттын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Элладӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тымбыл стол ӕмбырды Ӕрыдоны районы дзырдтой хуыздӕр муниципалон практикӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсыл. Ныхас цӕуы нациты хсӕн сабырдзинад ӕмӕ хӕлардзинад байтауыны мадзӕлтты номинацийыл. Ӕмбырд расидт национ ахастдзинӕдты фӕдыл министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Цуциты Аслан. Йӕ фӕлгӕты ныхас кодтой конкурсы ӕууӕлтыл ӕмӕ презентацитыл. Арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй регионалон ӕмӕ федералон. Мадзалы сӕйраг хӕс хуыздӕр муниципалон практикӕ рабӕрӕг кӕнын. Конкурсы ис цалдӕр номинацийы. Бацархайын фадат дзы ис куыд хъӕутӕн, афтӕ горӕттӕн дӕр. Хъӕуты ӕмӕ нӕ горӕтты нӕ муниципалон скӕндты минӕвӕрттӕ ӕмӕ уыдонимӕ аныхас кодтам мӕнӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы конкурсы «Лучшая муниципальная практика», зӕгъгӕ, куыд цӕттӕ кӕнын хъӕуы сӕхи, цы заявкӕтӕ дзы хъӕудзӕни, цы гӕххӕттӕ цы ӕрвитын дзы хъӕудзӕн ӕмӕ уый фӕдыл аныхас кодтам лӕмбынӕг, бӕлвырд куыд ӕмбӕлди, афтӕ, ӕмӕ цы фарстатӕ уыдис абон Ӕрыдоны уазджытӕн, уыцы фарстатӕн мӕнмӕ гӕсгӕ дзуапп радтам алкӕмӕн дӕр. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ цӕттӕ сты фӕсарӕйнаг студентты суазӕг кӕнын. Студентон туризмы сӕрмагонд программӕ бацӕттӕ кодта Уӕрӕсейы ахуырады министрад президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Программӕйы архайд райдыдта абон, ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм августы онг. Студенттӕн сӕ бон равзарын у 105 алыхуызон экскурсийӕ. Балцы ӕмгъуыд у дыууӕ бонӕй авд боны онг. Иу тур аргъ у 500 сомы суткӕмӕ. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, туристты йӕхимӕ чи ис, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной сӕрмагонд амындзинӕдтӕ. Фӕлварӕн хуызы проекты архайы 15 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, се хсӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Мы будем рады. Нӕ республикӕмӕ сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг ӕрвитынмӕ ссӕуынвӕнд цы студенттӕ кӕнынц, уыдоны се ппӕты дӕр суазӕг кӕндзыстӕм. Бацӕттӕ сын кодтам экскурситы программӕтӕ. Сӕ бон уыдзӕн Ирыстоны хӕхтӕм ацӕуын, рагон арӕзтӕдтӕ фенын, уыимӕ ма сын равдисдзыстӕм нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад, зӕгъӕм, нӕ алӕмӕты ӕхсӕрдзӕнтӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлфтӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.